Chi ve le, Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ chehˇ a ve saˍ laꞈ ma na vaꞈ yehˬ k'a le yawˇ hui iˉ kaˆ tuˬ ve chi awˬ ca piˇ k'oˆ laˇ ve le hk'e te leh, hpu chi leuˉ a leh le awˬ leh meuˇ nawˬ teˇ g'aˇ cawˇ e lawˬ le hk'e k'o yawˇ chaw teˇ miˇ hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ ve ceˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˉ ca suhˍ teˇ miˇ. Teˇ miˇ a luˇ la teꞈ chehˇ kaꞈ, teˇ miˇ cawˬ maˇ heˆ, caˬ suhˍ iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ le caˬ maˇ luˇ ve ceˇ le teˇ miˇ te hk'aˬ nyiˇ lai le nawˬ. Suhˍ lai hpaˇ ve hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ luˇ baˬ peuˬ ve ceˇ hk'e k'o, teˇ hk'awꞈ ma muiˬ vaˇ ve naˉ leh, caˬ suhˍ cawˬ hk'awꞈ awˬ caˇ tuˬ a maˇ cawˬ heˆ ne hk'e k'o nawˬ lehˬ, oˬ le, teˇ kaꞈ shawˍ ve hpu laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'e k'oˆ kaꞈ le, chi ve yuˬ leh vuiˬ caˇ heˆ mehˍ le chaw le yawˇ Aˍmeˍriˆkaꞈ mvuhˇmiˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le iˉ kaˆ tuˬ ve chaw ka piˇ k'oˆ laˇ ve le chaw hk'e te leh nawˬ awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ cawˇ e lawˬ le hk'e k'o bon hkawˇ tcuhˉ yawˇ piˇ a Laˇ huˍ yaˇ shu taˇ laˇ ve ngaˬ ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Bon hkawˇ yawˇ piˇ, bon jaˇ nawˬ ga laˇ ve kaꞈ, baˆ maˇ cawˬ k'oˆ piˇ a, maˇ cawˬ, baˆ maˇ cawˬ ve, baˆ kaꞈ maˇ cawˬ ve laˇ. Eˬ, chi, yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ g'aˇ ca taˇ la law tcuhˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ nawꞈ sheˍ ve le. Haiˬ, oˇ ve, tcuhˍ kaꞈ hk'a peu-eˬ maˇ nawꞈ peuˬ daꞈ sheˍ ve naˉ nyi le. Caˬ hk'a taˇ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ le. Caˉ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ sha cawˬ sha piˇ le. Ha lehˬ puiˉ k'o chehˇ sha cawˬ sha puiˉ a k'oˆ ve, nawˬ ha htawˇ veuꞈ pa taw nyi chi teˇ hpaˍ hk'a lehˬ ha lehˬ ve, ha lehˬ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ k'ai ve laˇ. Oˬ, shaˍ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ha lehˬ tuˬ k'oˆ daꞈ ve le. Bon jaˇ mehˍ, bon jaˇ mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ. Awˬ pawˇ nehˆ, awˬ pawˇ nehˆ. Awˬ viˉ ma yawˇ hkawꞈ ehˉ piˇ laˇ ve ceˇ ngaˬ caˇ gaˇ dawˇ chehˇ a ve. Cawˇ e lawˬ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, hkawꞈ ehˉ le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ.